Borok nwng bai bo do walai miya borok. Walaiya, walaiya. Ang khe sai sangkhe. Sai miya ang bo. Ang bo sangkhe nang, o ma, hati sana rang kwrwi. Bini baisong phaio, bini baisong. Bukumra kwrwi, than rang 500 dai khani, ni man hati. Hati sana ni, ni para 500 dai kharo. Project ni bo rang kwrwi khe ma, ang khe khwna rwo, kam khai rang man khai rwo, rano ma ni. Ang sano, ta chuma. Usa, usa. Miya rogo kok dos. Ang miya bo ma saliyo. Kok ma kam khaina nangwi. Kam khaimani salthang phaikhe. Kam khaimani salthang phai kok samani. Usa, usa. Swarnamala na? Swarnamala Debbarma. বয়স কত দিদি আপনার? Thwinai ni bumung tamo? Sagori Debbarma. Nwng bono twibi sini? Ang bo bai class chwrai ni simi, agi ni school ni simi dol classmate khe phaimani. Classmate. Bo do walai bo, bo bai do walai tang. Ang sini ha, borok ni kisa problem tongo. Abo bai? Boni to. Bini loge song bai? Miya ro nung kok sa. Miya phuru, miya phuru ni simi phone switch off, ang je 17 tarikh o kok ma sama se bo bai malai. Bo miya nung bai kok sabro kaham de sa na. Miya phuru ang school thangma swkang bono ang call khai swngnai go school phainai di habo bo phai glak sao hwnkhe ba. Hwnkhe sarwi o kok ani bagwi bono message khaimani offline hwnkhe ang call khaimani aphuru switch off 5ta ni simi call khaimani. Hwnkhe nwng bophuru naisingkha bono nogo oro tini? 10ta somoi rogo. Miya da na tini? Tini. Hwnkhe ma phailiya to bono? Rogar khajak khe mano? Bini chwla bai tamo kok bang na nang sai mano? Bo topic no twi kok bang. Kintu ang siliya aswk borokni relationship bepare. Nono sai de khnari, mane kok bangwi tongo hwn de sa tamo. Walai ekta kisa swkango, swkango walaimani hwnkhe miya berna thangjak ang. Hwnkhe running o bwla hwnkhe kok saimaliya. Hwnkhe olo ayang sogwinai call khainai sakha ta. Olo bwthak khainai call khaimani call se habliya. Switch off. Horo call rok khaikha no? Horo khaijak bar bar. Ano bisi bwswk romwi borok bai, bo bai hamjaklai tongmani? 1 year. 1 year. 1 year pa thangkha. Hage kisa kok banglaijak. Emne bo khai tam khai tongmani pore? Pori tongkho. Bo jaga pore? Ha? Bo jaga pore? Auxilium o. Bwswk class o? 12 o. Nwng khe tamo khai? Ang to college yakarwi rwkha. Tamo khai tongo? To han part time khai tongo. Para khe bo? Adivasi colony Bisramganj. Ha? Bisramganj Adivasi colony. Oh, nini para? Oh, ta khe part time khai tongo. Kisa kok banglai kha ta? Nini mung khe tamo? Hakim Debbarma. Nini nono khai sabo khobor rikha omo tini? Ang no bara malano call khaikha hwnkhe phone switch off khlainai. Hwnkhe bara dugar khulukya hwnkhe ma phaikha ta. Hwnkhe bini nokni borok phaijak tong? Phaijak tong, call khai rwkha. Tamo wansuk omo tei thwikha da wansuk na khe bohai wansuk nang tabuk? Tabuk wngya kho ang bo. Omo se wng tong. Miya horo tamo kok ma sakha nwng? Horo kok ma saya je salo rani kisa kok ma samani. Salo tamo kok sakha? Olo ang call khainai bo. Hwnkhe ang call khainai sakha sogwi hwnkhe bo sao roko hinwi olo call khainai sogwi call se hapliya switch off. Tamo topic no twi walai? Abo relationship tongo ba kok haino bang sinai ta. Risi rok twi le? Nwng khe miya bor thang? Ayang dungur kisa berna thangmani. Picnic?